uya at mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madanaog nindo at mas dakula ng mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, kami po minapaabot na naman ni na pagrespeto asin maugmang pataratara sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Orog po duman sa kaya ang kasamuyang paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon. Matapos ang maghapon na paghinguhan niya to, pagpagal, pagtrabaho, pagresolver kan mga problema, kadikluman na sin kagabatan. Sa paagikan sa tuyang padagos na panarig asin pakimaherak sa mahal namang Diyos ipagpadagos niya to ang pagpangaji asin ang padagos na panarig. Ang gabos na yan sa tuyang magkakaralampasan. Bicol Target na naglalaom. Nayaon po kamo nag-antabay kasabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kud alas 5 hapon. Mantang kamo dyan siguro nagmimerienda o naghanda na kan pamanggihan. Sarabay-sabay lamang kita sa paagikan pagdangog niya to kan nangyayaring mga informasyones dyan sa luwas. Katuwang taan Mega Force Patrol Chief Jimmy Nasalita, Pading Jim, Kumpadreng Jomar, si Kumpadreng Alarmario, si Joshua Bino na sa pag-seminar, pag-atindir ng mga importanteng pagtiripon kasabayan sa muyang Vice President for Network Programming si VP Henry, asin si EVP Glenn Barcelon, sa Manibela, sa muyang mata sa kalsada ang sarupang HM Henry Mata. Sa control technical yaon dyan, walang iba. An sa muya pong Chief Tech, the big man himself, Ramir Tanay. Sa newsroom, ang padagos na pag-monitor dyan sa Panginot ni News Director Mardela, asin si Jen Matthew Balyaran. Kasabay man dyan si, maternity leave, si Angel Mustaza. Yaon man dyan si Mary Joy Jaresco, asin tarabang-tabang pasinda. Pati naman po sa DCGB News Online sa muyang social media platform, si Jimus Barrios. Siyempre, si Madam Shia Leron sa IT, sa samuyang broadcast man sa internet, DCGB News Online, asin sa YouTube. Sabayan po yan pa tabi na nadadangog sa AM band, yung traditional radio region-wide, and sa internet worldwide netwide. Jerome Nico Martinez. Ibi-ibi na naman si Lebron. Nawagas na. Mahanap na naman ang Jerome, tandaan mo. Mahanap na naman ang team si Lebron na nahiling niyang makusog. Taduman na naman siya. Gusto niya mag-champion. Ibi-ibi. 2 points naadali. So, Lakers. Sabi ka ba, Lakers. Narimati ang kunyan ang ining Lakers. Ako mapon sa indong servidor sa radyo at sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good afternoon! Balingbing da si Lebron. Ay,
At hilingon nindo, maghali na naman ang sagwan sa Lakers, si LeBron. Sige, diretso kita kan bulos mo na kan informasyones diyan sa palibot. Aramon ta daw kay kumpadreng Alarmario. Diyos marhay na hapon, kumpadreng Al. Go ahead. Yes, mainit na hapon. Sabi pa de, ang sesyon o garing sa Sanggunian Panalawigan, sa yaraon sindaduman sa sarong karigusan, sa UAS. Nag-team building na naman? Nag-team building kaso banggi pa. Ano na sana yan? Sabi duman na gigibuhon so sesyon. Oo. Kaya yung sesyon digdi sa Panalawigan ngunyan. Kaya linakaw-lakawan ko pasiring sa Sanggunian Panlunsod, Legazpi. May magayon na bareta dahil nagpasar nin resolution expressing support at Sanggunian Panlunsod kan Legazpi para sa Bicol Loco Hot Air Balloons Festival. Yun. Ini ang pigbusol ni City Councilor Ismael Buban. Kung saan tinawan niya doon na dakulang bagay ining mga katabang sa turismo, bako sa nasa Legazpi City, kundi sa bilog na probinsya Canalbay. Ang first time na mangyayaring Bicol Loco Hot Air Balloons Festival sa maabot na Mayo 3 and iba pa mga activities sa Code 4. Kasabay na dyan ang konserto ka nagkamperang artista. Iyo. Dito sa dating Legazpi City Domestic Airport. Ang siring na resolusyon, may mga komentaryo man so nagkapira siring kay City Councilor Ato Valladolid an piglinaw niya man kung may proper coordination ini sa LGU Legazpi. Sinimbag man ini bako lang ni City Councilor Buban kundi tinabangan naman ni City Councilor Attorney Bots Lucila Iyo. na may surat formalmente o formally ang mga organizers kani sa city government kay Alcalde J. Rosal and pinag-comply ang permit para sa siring na dakulang aktibidad. Sa lado naman ni City Councilor Alex Sao, concerned man siya manangod sa safety kan mga tao considering na ribo-ribo mga tao na pigalaw man naman sa dakulang okasyon na ini. Sa Giraray, sinimbag ini ni City Councilor Buban asin Lucila na ang gabos na yan adalan man kan mga organizers kani lalo ang Department of Tourism asin ang ako Bicol kaya sa pagtubod ninda personal dahil man masyado na problema gabos man ini pigo comply na mga concern na ini kan nagkapir ang konsyalsya ni City Councilor Valladolid and the City Councilor How digdi sa resolution na pinagpasar ni City Councilor Ismael Buban. Yan. Finally, sabi yun man Giraray and unanimously approved na nangyari digdi sa Sanggunian Panlunsod kan Legazpi sa resolution expressing support sa first Bicol Loco Hot Air Balloons Festival digdi sa Legazpi City. Roger to that. So ano an nangyari unanimous ang suporta. Unanimous tabo magkinagkontra. Tama man iyan ta itong sa mga pinag-voice out na concerns na City Councilor How, Buda City Councilor Valladolid are all sabi na nga ni valid pero ang kunyang kaan ining mga organizers lalo nang ako Bicol day man yan basta-basta mabuntog baga sa sarong
aktibidad na dai pighihiling ang gabos na kaipuhanan na makumple asin obserbaran for the benefit of the general public. Correct. Tabi pa din. Sige. So, clear na yan. Ay, singit ko lang tabi pa din. Bago kita magparam, si Brad Manding nag-text sa kuya. Kung si Seman daw tabi ang nagkakuanin digital camera Canon na nawalat diyan sa Albay Cathedral kaso hapon mga pasado alas 3 kung pwede tabi pakibalik man. Siyempre may mga importanteng files yan so project kan akin ni Brad Manding na Revalo. Iyo. Kung pwede may balik diyan sa nasa opisina kan Albay Cathedral o mga pod sa cellphone number 094828066654 094828066654 o mas kinig sa DCGB tabi pa din. Ay importante man naman ini para sa akin ni Brad Manding. Dumanawalat sa laog kang cathedral sa mga tukawan. Siguro, yung sa ko yan ni Brad Manding, nawalat daw dyan sa Albay Cathedral. Bata mahal yan, Canon na digital camera. Ayo, importante pa dito siyempre sa mga project kanaki. Sana may uli magsabi. Sige. Yan, impormasyon digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa istorya hali dyan sa luwas. O di okay yan. Na igwanin sarong karampag yung city government sa paagikan konseho sangguni ang panglunsod supporting ining Bicol Loco Festival. And sana yung iba pang mga festivals man, lalo na ining Grand Marian Procession. Yan. Na o kaya kukundusiron iyan sa Mayo 1, the first ever. Sabitan na nga ni Kasubo Gubaga duman sa Tingog kan Banwaan, tulong major events ini na sa tuyang pinagsusubaybayan, darakula, matitinding historical, religious, and cultural, and somewhat itong kaurugmahan na mga events. Iyan na Grand Marian Procession na ipapanginutan kan sa tuyang mahal na patron, Nuestra Señora de Salvacion. Pagkatapos dakol na mga pasos maaratindir dyan, isasabay from Huruan, magkakaiguning maritime procession almost 7 hours diyan sa kadagatan, mangigirilid yan digdi sa kadagatan kang Premier Distrito, sundo na makaabot digdi sa Legazpi sa Uwangan Park. Yan. And pag-abot sa Uwangan Park, pahingalo yan dyan. Ano palang tabi, Chief Tech Ramir, yung Holy Mass hapon, ilalive. Okay, sige. Kung abutin itong oras natin Bicol Target, sinyal lang kamo tabi, Chief Tech Ramir, tanganing maikontak, may pasabot sa publiko sa aga. Pero ako duda ko, Chief Tech Ramir, hindi yan makaka-start ng 5. You know why? Iyan so sabi ta na nga, diba, kasubago sa Tingog kan Banwaan, mamisa duman sa Huruan 4 a.m. Dahil man yan basta matatapos tulos-tulos mga 5, diba? So mapreparar pa iyan. Ma-boarding pa, ma-posisyones pa yan, and yung mga organizers has to make sure na bago atraka o disatraka yan sa gilid kan baybayon, secured ang gabos, Chief Tech Ramir. So makakapoon yan mga pasado alas 6 na, magaraning alas 7 na, and 7 hours na kunyan iyan na biyahe sa dagat, tabako man yan irespida na kunyan na dalagan, ta prosesyon nga ni kumpara sa ng nuts ang tutugutan ka yan, inda ko sana yung Philippine Coast Guard kung pirasan ang tinugutan na speed yung nuts kan mapartisipar niyan dyan sa Marian Procession na yan. So imagine 7 hours tabi, Chief Tech Ramir, di ba makapunyan 7 to 8, 8 to 9, 9 to 10, 10 to 11, 11 to 1, 1 to 2, mga 2 p.m. Mga 2 p.m. yan, sinasabi ko sa iyo. At depende pa yan sa magiging sitwasyon kan kadagatan. Yan. And sa tuya digni pinagasabi nga ni Kasubago, mga mapartisipar dyan, i-antisipar na ang init. Taan sangaw kang kadagatan tabi, mainit iyan. 7 hours ka mong mapataw-pataw dyan. Bako man na aircon tabi ang lulunada nindong mga baroto.
So mga outrigger man sa nagayod iyan. Tabi ano, may mga dikatig. Yan. Masida nindo sa tuya bagang mga padaba na parasira kadaklankan tutong ang kunyan ang kulit because yung humidity diyan, yung relative humidity diyan talagang iba. Mainit ang sangaw kang dagat. So yan po. So suportaran man iyan ning maray. First ever Grand Mariam Procession. And then siyempre yung opening kan Magayon Festival. Ining Grand Mariam Procession ipinag-infuse sa Magayon Festival. Nag-infuse ning faith and religious aspect sa festival. Magayon iyan. Iyan nga ni ibagang Nuestra Señora de Peña Francia Tabi Chief Tecramir, yung fiesta, natatakwan iyan click na click because ang mayor na event is yung kapiestahan. Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya pigdadayo. Nagburutwa na lang yung mga side events, di ba? Yan. Kaya sagkod nun yan, pigdadayoan and click na click. Yung sa Cebu naman, Sinulog Festival. Tibaan lamang ining Magayon Festival, lalo pang lumangkaw ang level kan awareness sa international tourism community. And ining Bicol Loco Festival, the first ever sa Bicol region, nahihiling ta sa nabagaian sa telebisyones, sa dyaryo, nababasa, nahiling sa telebisyones, balita sa ibang nasyon, sa Turkey, and then sa Central Luzon. Haloy na iniigwaman baga sa Central Luzon ng Hot Air Balloon Festival. And it is being introduced and will be introduced comes May 3, 4, and 5 Kanako Bicol. Sa diring kwarta Kanako Bicol sa sabi nga ni iba kasubago ni Congressman, now Executive Director Kanako Bicol, Abogado Pido Garbin Jr. Sa diring kwarta mo na Kanako Bicol ang ginamit or for the sake of promoting tourism sa Albay. Mahiling ta dyan. Chief Tecramira, may drone show. Inda ko sa natabi kung igwa dyanin so pigigibo baga sa ibang nasyon o sa ibang lugar na nagdakol na drone baga Chief Tecramir pagkabanggi igong mga ilaw tapos pigpapalayog ninda yan igwaning synchronized na pag maniobrada sa ere minapurmanin man lain-lain na object magayunon man lain-lain na ilaw minapurmanin mga letra word kung ano burak or kung ano tabi inda kung kayaan man dyan kung gigibuhon man nandyan and igwaning so exhibition sa pagparachute. Pati na itong sa siyempre pagpalayog kan hot air balloon na igwanin mga maswerteng makakalunad gayud na nakapagpalista o nakapagbayad na fully booked na nga nida, sold out na yung sa 500 pesos. Yan. So, yan mahiling taan. Kung nagsusubaybay ka mo kay Captain Roa, Joy Roa, lalaki yan, dyan baga sa ANC gayo dito Yan, sa ANC, iyoanan siyang kunyang kaan, kumbaga, nag-spearhead man digdikan, grupong yan na hot air balloon. So, pigbubumban bagaan, anong pigbubugan dyan na napakalayo? Pagkatapos, so, pressure kang init, yun mapaitaas sa balloon. Yaon duman nakalunad sa Garuburo Basket, mga 4 gayud o 5 katawo sa naman, plus the pilot, yung navigator. No, diyan ka magpataw-pataw sa ere, mahiling mo ang view, yan palibot kan bulkan mayon, pareho kan duman sa Cappadocia sa Turkey, iyan ang gigibo malayog sa mga turista, mahiling yun man lain-lain na rock formations. Kumpirang minuto sinda dyan sa ere, ina-navigate kan navigator kan hot air balloon and hilingon sa view from the top. Nakaluna dyan sa Congressman Garbin, buda sa Congressman Jill Bungalon. Mahiling mo ang view from the top, duman mga rock formations yan. Kumpirang sarong oras gayud na pagpataw-pataw dyan sa ere, yaong ka mo, masasabat mo yung clouds, gabos, tabi panganoron, yan. Tapos mababa, duman sa Cappadocia, pagbaba, igwaning ATV naman, pareho digdi sa satuya. Kaya yan ang tig-introduce, sa tibaan lamang mag-click ini, pagbaba man kan mga maludad, kung gusto mag-ATV, pasiring naman sila dyan sa palibot kan bulkan mayon. Yan ang katuyuhan ka na maboost ang turismo. Ngunyan sa natabi, hilingon nindo. Nagtetesting na baga dyan Chief Tecramira, igwa na dyan, nagtetest flight na, nagpapalayog na nin balloon baga dyan, pigihiling kan so wind direction, gabos. Yung pressure, gabos, iyan pigihiling na Ngunyan, hilingon nindo. How will it boost tourism? Primero, iyan so mga partisipantes yaon na, sumapalayog kang balloons, pirang tawaan na yaon na dyan ngunyan. Say naka-check in yan ng mga hotel. So mga hotel buhay na.
Dagdag income sa mga hotel. So mga hotel baga, iguan ng empleados, kababayan niya to, Ligaspeños, Daragueños, taga-Ginubatan, Kamalig, kung saan, empleyado dyan sa mga hotel para hugas kang plato, para labakan mga gamit sa kwarto, security guards, cook, waitresses, gabos, bellboys, roomboys, iguan na sindang pangsweldo. Madadagdagan na. And then, pagka-resibikan sweldo, tamay mag-guest nga ni, so mga nagtatrabaho dyan sa hotel, iguang pambakal nin bagas, pampreparar sa pag-eskwela kan mga aki gabos. So that's how, ang apod kan horizontal spending. O pag-abot pa kan 3, 4, and 5. O may mga turista, iyaw na yan dyan tabi, matsarekin sa mga hotel, mabakal sa mga pasalubong centers, malunad sa tricycles, gabos, tabi. Iyaon masirkular ang kwarta. Horizontal spending. And ining Grand Marian Procession man, balikan ta na yung religious aspect. Dakul na pasos, hali sa man iba-ibang lugares. So mga devotees dyan tabi, mga peregrino, peregrina, yaraon ng tabi digdi, mabarakal aning tubig, mineral water, gabos. Sa mga gilid-gilid dyan, kung ano, mabibentan sinda. That's how, yan ang konsepto po kayan. Tourism tabi. So, tama yan na suportaran kan city government through the council ining Bicoloco Festival and suportaran ta ining iba pang mga aktibidades nan. Ining Grand Marian Procession, saro na po yan dyan tabi man, ha? O sige, standby muna, Jasmine. Ta inabot kita kan kunyan, kan sa tuyang parameters na pag-commercial break and mahanap buhay kita, as in ma-time check. Oras Pilipinas, it's 4:27. An oras hatod sa Indokang. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na nasaba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr. Para sa mga malayo ng narating o papunta pa lang, heto ang tibay na kasama mo. Tanduay, world's #1 rum. Matagal nang kasama ng mga Pinoy sa pagsubok at panalo. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, tibay Tanduay. Drink responsibly. Matuto ng tamang kaalaman at mga paraan sa pagtatanim, pangangalaga, pag-ani at pagdevelop ng iba't ibang mga produkto hango sa niyog. Makinig na at lumahok sa libreng pagsasanay on air. Handog sa inyo ng inyong Radyo Eskwela. Hatid ng Department of Agriculture at Agricultural Training Institute. O, huwag liliban ha, dapat laging present. Ito ang Masaganang Coco Buhayan, School on the Air on Coconut Production and Processing. Mapapakinggan sa himpilan ng DZGB tuwing araw ng Biyernes sa oras na alas 10 ng umaga sa unang Biyernes ng buwan at alas 11 ng umaga tuwing ikalawa hanggang ikaapat na Biyernes ng kada buwan. Mapapakinggan din sa himpilan ng 106.9 WGB FM Tabaco tuwing alauna ng hapon sa araw ng Biyernes. Masaganang Coco Buhayan School on the Air on Coconut Production and Processing. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid. It's liver lover, boys!
boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silymarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Admissions, it's the time to rewind your school days. St. Agnes Academy, Legazpi Alumni Association Incorporated invites you to this year's General Alumni Day. Admissions Rewind. Admissions Rewind. Gather in gratitude, celebrating 112 years of Benedictine education. May 5, 2024 at the St. Agnes Academy Gymnasium. Retro Dance Fitness Activity at 7 a.m. Registration at 1 p.m. Holy Mass at 3 p.m. To be followed by medal, donation giving, and turnover ceremony, Merienda Cena, and the Jubilarian presentation. Let's rewind and reconnect. Let's gather in gratitude. Admissions Rewind. The St. Agnes Academy General Alumni Day. Don't forget, May 5, 2024. See you there! Bicol Target Pio Fernandez. O sige tabi taod-taod sa mga sports enthusiasts dyan, dyan alas 5 nin hapon dadangog ido sa Bareta yung medal standings na po kan mga probinsya. Iyon ang pinaghahanap po kan sa tuya mga parantabay. Yung medal standings na kan kada probinsya bakong yung mga individual events nalilibong kan iba tabi. Yan. Saka nagayud sa championship yung mga individual yung mga manlain-lain na events tabi. Tangunyan puro pa sa naman ang mga eliminations afwera kay itong sa mga finals na nangyari, mga individual events yan na nangyari na. And ang trend kaya pag-araw kaning palaro kada hapon naghapot ang publiko. Sisay na nga ang leading na probinsya. Yan, araw kaan. Yan po tapos sa mga individual itong sa mga manlain-lain na kawat puro iyan mga kadaklan pa kaantabi eliminations. Apera kan mga individual events, mga track events, kadaklan kaan mga mga finals na iba kaya nakakaabot na. Pero itong sa mga special games igway ning separadong ranking. Pero daining epekto iyan sa general ranking kan mga provinces asin ciudades na kasabay sa kunyan sa o sa standings Yan, igwa na po kita ning nako aka yan. Hali dyan sa DepEd, ibabaret atin alas 5 nin hapon tabi.
Mientras tanto, si Jasmine Baloloy nasa linya. Jasmine, good afternoon. Go ahead. Sa dagdag na bareta, sa tulong aldaw na pagpapautob ka na piston transport strike poon kasuhapon na sagkod sa aga Mayo 1, 2024, ang Police Regional Office 5 inantisiparan ang transport strike asin nag-implementar ki security measures tanganing masiguro ang seguridad asin safety kan publiko. Kung kaya ang nasabi ng hipatura, nag-deploy nin maabot sa 3,505 kapulisan sa 7 probinsya, kaiba naman ang regional headquarters. Ini para mientras masiguro asin mamantinir ang seguridad sagud na sa aga, lalo naman pa sa aga mapuuna ang inang magayon na Maritime and Marian Procession digdisa sa tuyang syudad. Ang mga deployed personnel, iyo ang nadistino man sa CDM contingents, drone operators, police visibility patrol units, kairiba na ang mobile, motorcycle and foot patrol, traffic assistance, checkpoint asin ang border control point operations. Mientras tanto, maliban sa seguridad ang nasabi ng hipatura, igwaman free transportation services sa paagi kang libreng sakay initiative. Totalmenteng sanggatos 21 vehikulos ang kinaraag asin standby sa man iba-ibang probinsya. 18 sa Albay, 12 sa Camarines Norte, 36 sa Camarines Sur, 11 sa Catanduanes, 21 sa Masbate, 15 sa Sorsogon, 6 sa Naga City, 0 hali sa Regional Mobile Force Battalion, asin 0 sa Regional Headquarters. In fact, kasuhapon, 13 vehikulo ang nag-assister na sa 42 commuters, sigun sa nakuhatang impormasyon na Sir Pio. Dagdag na bareta, Jasmine Baloloy, DCGB. Thank you so much, Jasmine, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Mientras tanto, igwa na lang kita ni Poco Mas Menos. Pira ng lini, 5, 10, 15, 20, halos sa 20 minutos na lang bago mag-alas 5 nin hapon. Aramon ta pang istorya dyan sa luwas. Dumang kita sa Premier Distrito Canalbay. Kumpadreng Jomar, marhay na hapon, please go ahead man. Maray na hapon pa rin PU, maray na hapon sa mga taraan tatay. Sa dagdag na bareta, Labor Day sa aga, magayon ang regalo kang Social Security System sa mga obreros. Ini ang asikasuhon na maimembro sinda kan mga employer ninda sa SSS tangani na may seguridad sinda asin benepisyo. Ini ang nangyaring kunyan daw bako sa nadigdi sa First District tabi kading PU kundi sa bilog na nasyon kung saan 167 teams hali sa 167 na opisina kang SSS ang nagbisita sa mga negosyo na nagkukulang kan sa indang obligasyon para sa mga empleyado ninda sa SSS. Sinabi ni Madam Malubak ang manager kan SSS digdi sa siyudad kan Tabaco na ang mga binisita nindang unyanal daw digdi sa Malilipot and Tabaco iyo itong enot na nindang nagkapadararan ni surat dahil na reparo ninda na may mga empleyado na daini ipigmembro sa SSS, may mga empleyado na napiguhulugan so dating membership ninda o kontribusyon kasi nagka-iba pang mga violation sa ginibong paglibot ngunyan kang SSS kaya riban DCGB News ang samuya mga binisita bali pitong mga negosyo initabi pa rin Pio sa Banuan kan Malilipot and Tabaco City may hardware, may kaunan, may tindahan ng pintura, may water refilling station, igwapang computer shop, asin igwapang maternity clinic mismo. Iyo. And ang mga ini pinagirumdum kan sa mga obligasyon at ang ani na daysinda magkaarabutan pa sa korte kung day ninda si kasuran membership kan sa indang mga empleyado. Sa pagkikipag-ulay sa DCGB News, pinaliwanag ni Madam Kalubag na mas kisaro sa ng empleyado pa ding Pio
obligadong ilaog iyan sa SSS, imyembro, asin pagbayadan kang employer. Kontribusyones. Oho. Oh, maski saro sa ng empleyado, may saro kaming binisita na saro mananggal sa na talagang empleyado na nagsabi Oo. na ang sa iyang empleyado, Mhm. pigbabayadan niya pero voluntary membership ang status. Kahit tong empleyado. Mhm. Empleyado. Dahil hindi pwede yan, kaipuhan, konektado siya sa negosyo mo. Mhm. Na kung ma-diskuido ngayon yan dyan sa loob kang negosyo, di makukubra yan. Iyo, kaipuhan man agad, kung mo igwa na ng employer-employee relationship, duma na siya, ma-change status na siya as an employee. Yeah. Oo. Hulugan na. Masalang ka nga ni ngayon, madam ang pigbabayadan ko, bilog ang pigbayadan ko sa'yo, voluntary, bako ka banga-banga, takong empleyado ko nga, isa banga-banga kami. Yan. Iyo, masalang ko nga ni pigbayadan ko. Oh, ata sabi man ni madam, ata ba ko iyan ang punto nagbabayulit ka sa batas. Di mapapagaan nga ni subayadan kan employer. Oo, mapapagaan pa subayadan niya. Oho. Imas 10 pesos lang ata para sa insurance bigay sa mga aksidente. Yan. Ayan. So naobligar mang giraray tabi pading piyo, naarog kaya ng ibuhon. Po. Halos gabos pigpariliwanagan kan SSS ining mga biniresita and tinawanin na 15 aldaw para i-comply ang mga requirements asikasunan sa indang mga obligasyon. Yes. Sanganin na dahil na pa maghararom ang issue kontra sa sainda kang SSS. Ang SSS padagos kan sa indang kampanya tabi padigpiyo and susog kay Madam Susana Malubag na iniman ang regalo ninda para sa mga obrero sa labor kay sa aga. Oo. Kaya lang ngunyan din ang ginibot. Halid din ngayon baga sa aga lang naman magparatrabaho kami. Kaya ngunyan, tinodo na ninda. Tinodo. Pinait na ngunyan. Sige. Yan pa rin ang nagdag na barata, Jomar Bien, DCGP. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Hali dyan sa Tabaco City. 17 minutos bago mag-abot ang alas 5 nin hapon, dumang kita sa tercer distrito. Isihunta sa linya ni Chief Jimmy. Kumpadreng Jimmy, good afternoon. What's happening? Yes, salamat pa din. Maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta positibo ang paglaom kan delegasyon kan Albay Division sa ongoing na palarong Bicol Tabi pade sa tulong Benyo digdi sa probinsya ni Albayan, Legazpi, Tabaco and Syudad Canligao na makakaangat lamang ang ranking kan Albay Division sa kawat ngunyan na palarong Bicol sa last year nakaika-anom ranking kita kung akseptado man ito kan delegasyon kan Albay dahil ta pandemic ka ito dahil nakabuhilo tabi pa rin. So mga atleta sa pag ensayo pero ngunyan sobra sang bulan baga na nagkaiguanin concentration training ang mga piling atleta ka na probinsya ni Albay na iyon nasasabak na sa ngunyan sa iba-ibang sports event tabi pare. Roger. Pasado kay Mr. Dan Morillo, ang Provincial Leopard Sports Coordinator, nakahuro niya ito ngunyan. Nayapot niya ito kung nakapira na kitang gold tabi pare. Last, kasuhapon, nakasampulo na. Basado sa unofficial ini, basado sa saya sa nang pag-account tabi pare. Plus correction 14 gold kasuhapon sa mga tawat na swimming, chess, athletics and ngunyan may additional na 10 da. Unofficial ini di 14 kasuhapon plus 10 ngunyan nasa 24 na pero continuing an pagkuha pa nila kan mga resulta ta igwa ani na mga individual events na haros final na tabi pare kaya igwa nakita nin mga nako ko ang gold. Idi panot sa sports niya to kumpadreng Jimmy sa halin ni sa DepEd siyam pa sana subulawan kan kunyan kan Albay pero diyan sa pahayag ni Kuan 5 PM ini kunyan 5 PM kaso rin ini kailan ba tong 5 PM na ito Jen ta nganing mag-reconcile yan sa report ni Chief Jimmy
Tadig di bata ibabareta tayo ninyo alas 5, base sa 5 p.m. partial and official result, siyam pa sana. Diyan sa report mo, sobra 20 na. Mga 20 na. Kunyan pa de, late kayan pag-abot kaya kan result bagay dyan. Sinda, igwa sinda nin coordination sa lambang mga playing Event venues. organizer. Tournament managers. Yan. Sige. Ini, partial ini, unofficial information na ini tabi pa de. Oo. Basado ini kay Provincial Sports Coordinator Dan Morelio. Natural, mas naiinot sinda. Tayo sinda nin mga naka-field dyan ng mga tao. Roger, pagkatapos ka itong event naman sa tournament manager, mabatutulos iyan sa central database kang DepEd. Yan, ito so nakukuanin datulos and iba so datang minaluwas pa paghapon na ano. So dyan sa DepEd, naipigapaluwas, final yan tabi pa de. Sige. Official na yan, ini. Tasara Sir Dan Bagam, Iyon na po, opo. Silang komunikasyon. Opo. Kung ano ngayon sukawat yan, aram na tulos na inda. Sige. So mo dyan, igwa pa nin mga piglalauman na nasa selection, nasa ano yan, pag pa-final pa kan na mga kawat, sana makatuklol pa da nin mga karagdagan na mga gold na mga medal na sa tuyang mga atleta digdi sa probinsya nin Albay. Di marayang ko niyan, marayang trend, ano? Nakalugar so Albay. Padagos man ang paghihingawa na pag-abot sa palarong pambansa, an Albay makasabay manggirarayan da kadakla ng mga atleta. Yes. By July da palarong pambansa second week gayud kan July. Palarong pambansa na naman na-antisiparan kan mga mapipiling mga atleta ngunyan digdi sa palarong ongoing na palarong Bicol tabi pa rin. Roger to that. Sige. Yan ang sa tuyang mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy, kumpadreng Jimmy. Ali dyan sa luwas. Usually by 8 p.m. may bagong bulletin. Yan. Isasabay daay yung data na bago kapag nakarating na sa DepEd ang ibang result. Yun na nga ni ano. Kailang nainot sa mga tournament managers, ibabato yan sa central database. Yan. Masumarais pa sa DepEd. Minabulta si Jasmine Baloloy. Naka-standby ba si Jasmine? Sige, positive. May dagdag pang report si Jasmine. Jasmine, good afternoon, Giraray. Go ahead. Para sa dagdag na mga bareta, uminabot na ang mga nagkapirang imahe na mapartisipar sa Grand Marian Procession sa aga Mayo 1, 2024, digdi sa syudad kang Legazpi. Taro na ang imahe ni Nuestra Señora de los Desamparados na nag-abot man kasubagong aga 9:30 ini Sir Pio, asin ini sinabay man na sa misa. Enot na din naman kaining naunang bitang imahen, iyo ang simbahan ni St. Jude Fidius, asin sa presente yaon na sa Barangay Arimbay, Legazpi City, hanggang alas 5 nin pagkahapon ini duman sa Sir Pio. Igwa pang sarong imahen na yaon man ngunyan sa tuyang syudad. Pudi daita na nakuha ang ngaran kainita, nasa Orosite po ini Sir Pio, asin sa ngunyan, yaon po ako sa meeting digdi sa Governor's Guest House para man sa update manungod sa mangyayaring Grand Marian Procession sa aga. Nagkapira sa na ini sa mga imahe na mapartisipar sa nasabi ng selebrasyon na expected mag-abot ang iba ngunyang aldaw sa Sawangan alas 5 nin pagkahapon, digdi sa satuyang syudad. Iyan na mga kwantabi Jasmine, so nag-arabot, day man yan dadarahon duman sa huruan, imbes dyan na yan mahalat sa Uwangan and masabay na sa nasinda sa prosesyon from sa Uwangan to Albay Cathedral, over? Correct, Sir Pio. Roger. So yaon duman sa huruan, nagkapira man ito mga imahe na, iyo man an mapasiring digdi sa Uwangan, then igwang nagharalat man digdig mga imahe na. Oo. Now, ano nga ning nag-abot na yun? Paki-pronouncing maray? Ano ito? Nuestra Señora de los Desamparados. Nuestra Señora de los Desamparados. Roger to that. Yan. Okay. Nasa manlain-lain na parang kunyan, kapilya ano? Opo, Sir. Okay, sige. Di anong latest dyan sa briefing sa Governor's Guest House? Ano ang mga bagong instructions, changes tabi, kunigwa?
Sa ngunya Sir Pio, day pa po ini nagpupuunta, naghahalat pa kang ibang mga opisyales na magharabot po Sir Pio. Yan, sige. Aha, dagdag na bareta, Jasmine Baloloy, DCGP. Thank you so much, Jasmine. Ali dyan sa Governor's Guest House. Padagos po ang pag-abot ka na manlain-lain na imahen na masabay sa aga sa Grand Marian Procession. Tabi inang magayon. Ang ideya is igwaning mga yaon dyan sa uwangan na naka-standby na, mahalat kan pag-abot kay itong suhali duman sa huruan, tiwi, then pagkahapon, procession na pasiring dyan sa cathedral. Sa traffic tabi bago kita magtapos, sa traffic, ini po ang tandaan nindo. Ining kalabaan kan magpuon dyan sa Embarcadero, dyan maagisukan ha, dyan sa may Sawangan Park, malusot dyan sa may Embarcadero baga sa may Sutherland, lusot dyan sa may NFA, NBI, DBP, maagi sa may LCC, ma-turn left sa Rotonda. An sa indang uko paron tabi, pag abot dyan sa may Rotonda, digdi pa sa nangani, sa may NBI na yan, NBI, NFA, yung left side, left side kan tinampo. Sige yan, sagkod na makaabot tabi duman sa katedral, left side kan tinampo. So right side kan tinampo, pasiring sa Albay, Daraga, open yan for traffic, pero so pasiring sa nasa Albay, Daraga. Iyan ang sistema tabi Tapos, so mga tinampo na makonektar dyan sa Rizal Street, halimbawa ining Velamor, ining sudig di sa Binanuahan, iba pang mga lugar baga na may minalusot dyan na tinampo, makonektar dyan, medyo isasarango na yan, tabi. Duman ko na mag-agi sa Tahaw Road, Alternate Road. Yan, ha? So, yan ang sistema. Akan Grand Marian Procession, insofar as traffic is concerned sa aga. Mga masarado yan, mga alas 5 na ta. Mako na yan, Chief Tech Ramir, makakapon ang misa kan, pasado alas 5 na yan depende. Siyempre, pag na-late so pag-abot kan procession dyan sa Sawangan, pahiringalo yan, higwanin mga aktibidades dyan, may confession, dyan sa Sawangan and everything else, then mamisa ng una bago magpasiring sa cathedral. Live ba na misa? Both AM tabi, Chief Tech Ramir, buda sa Facebook Live, Both AM, yung misa dyan sa Sawangan sa aga. Tamang-tama, Miyerkules baga, Mama Mary Day tabi. Sige, pwede na Chief Tech Ramir, na mag-close kita kang program mo niya na pagkahapon sa Bicol Target. Sa pangaran kabilog na puwersa, salamat kan sa inyong paghinanyo, kasin mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol